guys, selamat datang di video saya. Hari ini guys, saya pengen bikin video game terakhir teman-teman. Oke, bentar. Nah ya, jadi hari ini itu adalah hari video game terakhirku di bulan ini. Bisa bulan ini, bisa tahun ini ya, nggak tahu ya. Cuman ya ini saya udah tulis ini, jadi ini bakal jadi kayak video terakhir game 3D saya. Jadi hari ini saya cuman pengen bikin satu video doang, yaitu saya bakal coba nge-verify ini guys, level platformer tersusah saya namanya Snow and Blizzard. Level ini sebenarnya saya udah verified, cuman karena gak bikin videonya jadi ya gitulah. Jadi ya jadi bilangnya kayak video terakhir saya sebelum ganti ke ide lain gitu ya. Itu sabar ya. Matinya itu terus dong. Kayak kenapa sih selalu di situ? Terlalu tinggi, maaf. Tadi kan mati di situ, kenapa sekarang mati? Oke. Nah, oke, akhirnya checkpoint pertama nih. Baru checkpoint pertama. Sabar ya, geng. Nih baru di Oke. Tinggal dikit. Tadi yang ini bisa, kok yang di situ gak bisa, kan aneh gitu. Baru maju dikit guys. Nah itu yang rada susah. Lah itu hampir mati. Lah ini kejedot. Sabar guys, sabar. Emang rada susah. Tadi lo bisa guys, kok sekarang bisa? Gak bisa lagi. Alah. Nah kecil lagi.
mati lagi. Sabar guys, ini susah guys, ini masalahnya. Kalau gak susah mah ya bisa. Kejedot lagi. Saya itu pasti kebanyakan matinya itu kalau gak kejedot ya gak nyampe guys ke platform selanjutnya. Ya itu pokoknya. Oke, akhirnya. Ayo nge-lag parah. Sabar guys. Ini pasti kalau udah jauh nih nge-lag guys. Ini gak tahu. Ya ini karena X recordernya sih yang kayak brengsek. Tuh kan ini lag parah, ini bisa sampai 17 fps ini ada. Ya mungkin ya karena kebanyakan partikel loh sih. Ini saya bikin kayak partikel salju ini dari sistem partikel. Saya kebanyakan pakainya. Tapi ya biasanya lancar aja loh, lihat kan guys, lancar. Kan kalau gak lancar kan ya juga aneh. Biasanya lancar jadi gak itu kayak nge-lagnya itu selalu pas di jauh ya. Dulu kan itu tinggal dikit loh, kenapa harus kejedot sih? Kok harus kejedot di akhir tuh kenapa sih? Udah semua klik udah kayak gini loh, udah gitu loh masih mati, aneh. Masih sesemol apa sih? Checkpoint terakhir guys, berarti ini platform terakhir kita, dan ini bagian tersusahnya guys. Kalian tuh kayak harus timing bener-bener bagus, soalnya kalau gak soalnya salah dikit aja ya guys, itu tuh udah harus ngulang dari checkpoint yang terakhir tadi. Sini kita harus rada ngeden supaya tidak mati dan tidak sial. Nah ya akhirnya guys verified, koinnya juga udah keambil. Dan ini guys kalau kalian kelihatan tulisannya, tapi kalau kalian nggak kelihatan ini ya saya bacain, good job you survive, here a reward for you, yang artinya selamat kamu berhasil. Good job itu kalau nggak salah kerja bagus, kau berhasil selamat, ini hadiah untuk kau. Ya kita berhasil guys, jadi akhirnya guys 6 menit rekor baru ya. Rekor baru ya, udah berhasil saya verified legit ya guys, legit ya. Kalau kalian pengen main, ini ID-nya 1122853167, dan ini adalah video geometry dash terakhir saya di bulan ini. Bisa bulan ini, bisa tahun ini, ya terserah sih ya. Jadi ya terima kasih telah menonton. Ini saya juga udah bikin kayak pesan terakhir saya ya. Jadi ya udah sih ya, terima kasih teman-teman telah menonton, dan ya udah apa lagi, oh ya udah sih itu dah ya. Terima kasih telah menonton, semoga kalian terhibur, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen. Jadi selamat tinggal.